Kain tayo. Dami yung alimango. May talaba pa. Talaba. Ito sa akin. Ito akin. Wow! Wow. Wow. Sarap. Taba. Taba, oh. Oh, kasarap-sarap. Bakit? Ito laki, oh. King crab. Oh, king crab. Laki. Oh. King crab. Oh, laki-laki. Oh, so mahalaki pa sa kamay ko. Laki ng kamay ko. King crab. Oh, super laki. Super laki ng kiget. Kiget. One hand. Talaba. Kain tayo. Diba? Makagol. Kaon sa'yo. Oh. Sarap. Sarap na mango. Ne? Sarap ah. Ikaw na mango. Matanga, limango din. Ito magbuha lang. Uy, dyan ang dalawang Hindi, tanong ko. Oh, dalawa. Ito pa isa. Di ba kami dami? Magmukbang kami ni nanay. Ilan guys? Kuran pa. Wow, sarap. Oh, di ba? Laki. King crab. Aray, hinit.